Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaathana kana silikalĩ nĩkũkatĩa kũminũkĩlw'a kwa lelũ wa Tawa Ĩtanginĩ ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, ũla ũseũvw'a na kĩmanza kya silingi bilioni 2.4. Lelũ ũũ ũla wambĩĩe kũseũvw'a mwei wa katano mwaka mũthelu, yu wĩ kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kũthela. Mũlati ũũ ũvanĩĩwe kũthela mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ tũendete. Caleb. Ndambũkanĩ yake kauntinĩ ya Makueni kĩlionĩ mbunge kya Mbooni yakũnia mũno kũthoima mĩradi ya malelũ Mbooni na ĩla kauta yĩendee na ũthela, wĩvo lelũ wa kuma Tawa kũthi Ngolunĩ kũvika Ĩtanginĩ ũla ũtialĩtye vanini kũthela, lelũ wa Kĩkĩma kũthi Kyambalasi ũla ũnaminie na kũthela, katĩ wa malelũ angĩ vaa Mbooni na ala mekwonekana mambĩĩsye kũvingũa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mbooni. Barabara ikamilike haraka, mwananchi apate huduma. Unajua kuna barabara nyingi hapa Mbooni. Kuna hii ya Kikima Kyambalasi iko karibu kumalizika, ni mahali kidogo pale nimeenda kuona mahali shida iko, na vile vile kuna pande ile ingine ya Nduruku Mwaani, tumetoka pande hiyo. Ile barabara ya kutoka Tawa mpaka Ĩtanginĩ. Kindiki nĩwaelesya kana vai kĩsio kĩũtiwa ĩtina kĩ maendeeo, kũu ĩngĩ akĩweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mũkaso nthĩnĩ wa mũradi mũnene wa Thwake na kũĩkĩĩthya kana nĩwathela, o vamwe na kwĩkĩa mũtalatala wa kũiita kĩw'ũ kya Athi vaa yĩkĩnanie kĩw'ũ kĩla kĩthaa kĩelekele silanganĩ ũũ wa Thwake. Tunajua hiyo damu ya Thwake imejengwa katika mto Athi, na mto Athi, kwa sababu za viwanda ambavyo viko pale Athi River na Mombasa Road, maji yake sio safi sana. Kwa hivyo serikali inajitahidi na imeweka kiwanda ya kusafisha maji ya mto Athi pale Kinanie. Unajua hapo kunaitwa Kinanie? Tumeweka plant, effluent treatment plant hapo isafishe hiyo maji, ndio maji ile inateremka huku chini iwe ni maji safi na isiletee wananchi madhara ya kiafya. Na tusawazishe sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Hakuna sehemu inapaswa kubaki nyuma, kwa sababu mwananchi wa Kenya mahali alipo ako na haki ya kupata huduma ya serikali. Mimi nawaomba tuendelee kukaa kwa umoja, tuheshimiane. Hii mambo ingine ya siasa, tutafanya siasa wakati ikifika, na mambo ya demokrasia sio mambo ya uadui, sio mambo ya vita, ni mambo ya kawaida. Kindiki aatĩanĩe na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko, Mwandu Teresia Mbaika, ũla wathuthya ene nthĩ kũkwata mbau mĩradi ya silikalĩ kwĩvo kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango wa ũiiti wa SHA. Mwose advantage ila syĩvo kana moseo ala silikalĩ ĩtwĩkĩte maũndũ ma ũiiti mũregister. Andũ ala maũvĩtĩla kũu maimwĩa mũikaregister SHA mũmanye meĩkomũkenga. Maimwĩa silikalĩ ĩĩ ũndũ yĩkĩte meĩkomũkenga. Nũndũ inyw'ĩ mũkinyĩte lami, nĩmwonete kũu kwenyu kwekala kũya Ilovi twĩndaa. Fertilizer ũla ũetetwe silikalĩ mwose mũĩme. Mwĩna kũu kwenyu kwanake kwĩna lĩu mũũndanĩ. Na silikalĩ yĩkaa andũ ũu, ti sawa sawa? Amwaitũ aa mũũta mboka vaa mũkosa mbesa sya Hustler Fund mũkongeleela kyaũ? Stock ila twĩ nasyo kũu kwitũ. So sisi tunashukuru sana kwa hii serikali yetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.